تنها ل پارێزگاها دوک ji bernebûn û kêmiya karê zêrîngiran hejmareka zêrîngiran dest ji karê xwe berdaye. Lewra jî ji bo pitir rêxistina karê wan etniha de li parêzgeha Duhok sendîka zêrîngiran jî hata damezrandin. Serokê sendîkayê jî dibêjîtin. Qeyrana darayî egerê hêlana karê van zêrîngiran bûye û eger ev barûdixwe baştir lê nehêcî, gelekên dî jî dê desta ji karê xwe berden. داخوازی ما سروک سندیکای یعنی دویت انسانه که گلک زیده خوب تعبین چکو افشولی ها گله تعب حقیقت یعنی و ام گله ممنونی کو او جنا و انسان هر پنج خال هر بجارتین اون کو ید کفوئن ید باشن هر پنجی گلک باش آرش زرنگرا گلکن يعني بالنسبة مثلا بقوة خاصة بالنسبة بقوة دا دائما يعني بوضعي دا بشكل قيرانة تشبي يعني فرتونو كرينا زيري يا كيمبوي قالك بجا قالك زرنجر بقوة دفما داي شول خود هيلن يعني بر بقيراني قالك جرا يعني اما كو شول كيم بيتن ام هاري كاريت كاين شولي بجنا زرنجر دي انت بيجي بكشريكه خود شولي دا ان هاري كاريا بكشولي دا يعني ما محاولة كلي كان كو شول نهته هيلن Serokê sendîka kirêkaran jî dibêjîtin. Eldî fiyasayê jî herçend kirêkarekan mafeya sendîkayekê damezrînin. Daxwazîn wan geştiye me yên kirêkarên zêringira me lijnên sendîkî bi wan qeza helbijartin her qezayekê pênc hinde qeza sê dîf yasayê û ji malên wan. Piştîngî her pênca nav xwe dal dîf yasa rêxistina sendîkî دو شوا پنجا خو هل بجات بو سروک سندیکای ابو دی سال دنگ دانا وان هر پنجا ابو برادر که وان بو سروک سندیکای و برادر دیتره بو نایب بی لسنور پارێزgeha Duhok nêzî 450 dukanên zêrîngiran hene û li senterê bajarê Duhok jî 210 dukanên zêrîngiran hene. Ji ber kartêkirinên qeyrana darayî jî taniha nêzî 15 zêrîngiran dest ji karê xwe berdaye. Lewra etniha da zêrîngirên Sinûrê parêzgeha Duhok sendîka zêrîngiran damezrand û li dîf yasa jimara 52 sala 1987 jî her hejmareka kirêkaran mafeya sendîkayekê damezrînin. Abdusamat Rêkanî, NRT, Duhok.